بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала вай массеран а марханаш къобалдойла, Шен дуьхьа дойла-кх. ХӀай Делан дуьхьа марха кхаьбна волуш волу стаг, ахь дагадайтахь, кхана къематдийнахь бекхам беш волчу Далла дуьхьал хьо дӀа а хӀоьттина, хьан тептар хьоьга хьаделча, цу тӀехь жима а, доккха а шадерриге а яздина лаьтташ хьуна карийча, цу тӀехь лаьмнаш санна даккхий диканаш, марханаш, ламазаш, закаташ, сагӀанаш хьайна карийча, делахь а къинош цу тӀехь карийча, царах хьо кхера а велча, оцу къинош хьайн диканаш дӀадахарх хьо кхеравеллачу хенахь, мархано хьа а деана, везан Дела, со бахьана долуш дийнахь яа хӀума яа йиш йоцуш, молуш ерг мала йиш йоцуш виснера хӀара, гечдехьа кхунна аьлла, оцу мархано хьуна шафаӀат дича, тӀаккха Къуръано хьа а деана, везан Дела, буьйсанна ша бахьана долуш вижа йиш йоцуш виснера хӀара, ша доьшуш къахьийгира кхо, гечдехьа кхунна аьлла, Къуръано шафаӀат дича, АллахӀ Дала цу шиннан шафаӀат къобал а дина, доккха долу ниӀмат а дина, жоьжахатин цӀерашах хьо хьалха а ваьккхина, ялсаманешца царна хьо декъал а вина, аьтту агӀор хьуна тептар а делла, эццахь хьо мохь хьекха волавелча: «هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه». Массо а сан тептар тӀе хьовсийша, декъал хилла со, дуьнен чохь волчу хенахь хӀара хьисаб хирг дуй хууш, кхунна кечам беш ма вара со бохуш волавелча, а бу-кх хьан бекхам, а ду-кх хьан совгӀат, а бу-кх хьан мах. Хьайн Делан амар хезира хьуна, и хьаийцира ахь, Къуръан дийцира ахь, цу тӀехула дӀавахара хьо, элчан суннат девзира хьуна, цунна тӀаьхьавезира хьо, хӀара бу-кх хьан бекхам. Дала Шех кхоьруш болчу нахана кечйина йолуш йолу ялсамани ю иза. Дала Шен чӀагӀо кхочуш ерг йолуш ю. ТӀаккха хьо тептар хьаэцна, ялсамани йолчу агӀор дӀаволавелла, оцу сират тӀай тӀехула Дала хьо сиха дехьа а ваьккхина, оцу ялсамани чу дуьххьара ког айхьа чоьхьа а баьккхина, цу чохь мел долуш долу хӀума хьайна хьагича, цхьанна а бӀаьргана гина а доцуш, лергана хезна а доцуш, цхьанне дагатесна долуш долу хӀуманаш хьайна кхаьччий хайча муха хирг дара аьлла хета хьуна. Оцу ялсамани чу гӀорг ву, цигахь цунна гург ду сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала, дешех, детех йоьгӀна Шена гӀаланаш юй, цу тӀера поппар мисканах а болуш, цу чуьра долу меттанаш жовхӀарах а долуш, заӀфаранах шен латта долуш, тӀаккха хьо хьайн гӀала дӀавуьгург ву. Оцу гӀала дӀавуьгучий, нахана шайн гӀаланаш йовзуш хирг ю-кх, рузбангара арабевлла болчу нахана шайн цӀенош довзучул а гӀолехь. Хила мега-кх оцу ялсамани чохь пайхамаро йийцина йолу четар, 60 милла лекха а ю, шуьйра а ю бохуш йолу четар, хьан четар хила мега-кх, хӀай марха кхаьбна волу бусулба стаг. Хьайн гӀала хьалха саца а сецна, аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀахьаьжча, цкъа а хьайна дага ца тесна долу хӀуманаш цу чохь хьайна гича, хьайга хьоьжуш хьайн охӀлунаш а хьуна гича муха хирг ду аьлла хета хьуна хьан хьал. Эццехь дӀадолург ду хьайн ниӀмат эцаран дахар. Хьан йоккха хилла йолчу гӀалан чу гӀург ву хьо, дарех деркина кузарчий а долуш, дарех кечйина менгарчий а долуш, деши, дети духарш тӀедухург ду ахь, тесина куьгах тесина деши, дети хӀуманаш йолуш, цигахь хьурул-Ӏийнаш, хьайна гӀуллакх дан кечйинарш карорг бу хьуна, деши, дети пхьегӀанаш чуьра хӀума магайо ахь, цкъа а дӀа ца хедаш, ризкъа а хирг ду хьуна. ТӀаккха хьайн оцу йоккхачу гӀалан чуьра ара а ваьлла, тӀаккха хьуна цхьаккха цӀа карорг ду, дуьнен чохь волучу хенахь маьждиг динера ас, маьждиг деш гӀо динера ас, и бахьана долуш ялсамани чохь дина цӀа ду бохуш. Пайхамара ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа маьждиг динчунна АллахӀ Дала ялсамани чохь цӀа дерг ду аьлла. Иштта юха цхьаккха цӀа оцу ялсамани чохь хьуна карийча, дийнахь парз ламазашна тӀаьхье хьалхе деш долу суннат ламазаш лардеш вара хӀара, и бахьана долуш кечйина ду бохуш цхьаккха цӀа а хьайна карийча, иштта кхоалгӀа долуш долу цӀа а хьайна карийча, къийсалуш вацара хӀара, къийсавалар дезаш вацара хӀара, цундела кечйина ду бохуш, юха диъалгӀа долуш долу цӀа а хьуна карийча, бакълуьйш вара хӀара, цунах доьгӀна ду хӀара цӀа бохуш, юха иштта цхьацца цӀенош хьо хьайна кардан волавелча муха хирг ду аьлла хета хьуна хьал. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тӀелацах ялсамани йисти чохь цӀа хирг ду аьлла, къийсам Ӏадбитина волуш волу стагана ша бакъвелахь а, ша тӀелацах боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаш биттар Ӏаддитина волуш волу стагана ялсамани чохь, юккъе ялсамани чохь цӀа хирг ду аьлла, забарш тӀехь Ӏаш ца буьттуш волу стагана, ша тӀелацах боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лакхара хилла йолчу ялсамани чохь цӀа хирг ду аьлла, хаза гӀиллакх долуш волчу стагана, ма тамашийна цӀенош хирг ду уьш. Ойла е, хӀай бусулба стаг, цул тӀаьхьа оцу хьайн гӀаланчу цӀенош юкъара хьо лела волавелча, миллионами диттанча хьуна карийча ялсамани чохь, ахь дина долу «СубхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, ва ла илахӀа иллаллахӀ, валлахӀу акбар» бохуш дина долу зуькарш бахьана долуш, пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хӀора зуькарана ялсамани чохь дугӀуш диттанча ду аьлла. Ма хаза сурт хирг дара-кх иза. Адам тахана дуьнен чохь тӀаьхьа а кхуьург доцуш. Дала боху: «وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا». Эццехь оцу ялсаман чохь долуш долу хӀума хьуна хьагича, хьуна доккха хила долу ниӀмат гург дара хьуна. Доккха хила долу пачхьалкх гург дара хьуна, боху пайхамар. Юха хьо хьайн гӀаланча юкъа волавелча, хьайн оцу ялсаманен ойла еш, тӀаккха хьуна цигахь Дала оцу гӀаланчна а цӀенош кӀелло лелаш долу татолаш гайтича, шуьрах охьаэхаш долу татолаш, къаьркъанах охьаэхаш долу татолаш, мозах охьаэхаш долу татолаш, шовданах охьаэхаш долу татолаш хьуна гича, муха хирг дара аьлла хета хьуна хьайн хьал? Муха хирг ду аьлла хета хьуна хьайн хьал, хийла стаг ву, жима волуш, нана дӀакхелхина, да дӀакхелхина, доьзалхо дӀакхелхина, йоккха дуьнен чохь уьш гар ца хуьлуш? И ша верриге уьш декъала хила белахь, цаьрца царна кхета вовшах а кхетта оцу ялсаман чу, кхин цкъа а вовшах къаста безаш бац шуна, даимна кху чохь Ӏарг бу шу аьлла хилча, муха хирг ду аьлла хета хьуна хьайн хьал? Оцу ялсамани чохь дуьхь-дуьхьал бовзуш боьрзуш и нах, дагадогӀий хьуна, дуьнен чохь болчу хенахь вай яра лелийна, важа лелийна бохуш, дуьнен чохь эгна долу хӀуманаш дуьйцуш, цу чохь Ӏен буьйлабелча, оцу ялсамани чохь уггар доккха хила долу ниӀмат муха хирг ду аьлла хета хьуна? Иза АллахӀ Дела хьан гар ду-кх. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу боьлхуш болу нах ялсамани чу бахча, Дала аьлларг ду боху: «Кхин хӀума а дезий шуна совнах?» аьлла. Царна кхин хӀума а дагадогӀуш хирг дац, ша дерриге а долуш хирг ду церан. Цара аьлларг ду: «Тхуна хӀун дезарг ду? Тхан юьхьанца къаййинера ахь, тхо ялсамани чу бахийтинера ахь, жоьжахате хьалабаьккхинера ахь», аьлла. Дала тӀаккха ша ган ца лаьа шуна аьлла, ша гойтур бу царна, цул доккха ниӀмат делла а хирг ма дац боху. ХӀай бусулба нах, мархан бекхам бу-кх иза. АллахӀ Дала шен дуьхьа марха кхобуш болчарна кечйина меттиг ю-кх иза. Дала Къуръан чохь аьлла: «كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية». Оцу ялсаман чу бахана болчу нахе аьлларг ду боху: даа а даа, мала а мала, дӀадахана долу дуьнен чохь хила долу деношкахь шаьш лелийна долу хӀума бахьана долуш. Ибн Ӏаббасе, МутӀаӀилим МуджахӀида боху, кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду аьлча, марха ду боху, шаьш дуьнен чохь марха кхобуш даар, малар, дитар бахьана долуш, тахана кху ялсаман чохь даа аьлларг ду боху Дала цаьрга. АллахӀ Дала ялсамане лойла вайна, оцу ялсамане юххе вуьгуш долу дош, Ӏамал лойла вайна, марханаш къобалдойла вай, вай денйина йолу буьйсанаш шен дуьхьа йойла АллахӀ Дала, вай мел лелийнарг ялсамане даржанаш лакхахь догӀуш дойла-кх вай Дала. АллахӀ Дала дуьне а, эхарт а декъала дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха кхобуш волчу стага шиъ самукъадалар ду боху. Хьалхара дерг марха достучу хенахь ду, хӀора суьйранна марха достуш самукъаделира вай. Тахана марха достуш хаза нехан санна чӀогӀа бусулба нах самукъадаьлла бу. ШолгӀа долу самукъадалар хӀун ду? Къематдийнахь оцу мархана Дала шена луш йолу ял хьагичи, цигахь а самукъадаьлла ду боху пайхамар. АллахӀ Дала оцу шолгӀа долу самукъанах ма бохийла вай. Тахана боьлхуш, богӀуш дукха нах бу арабевлла, некъашкахь цхьа жиммал меллиша лоьлуш вовшаха бусулба нах ларбан беза вай цхьаъ. ШолгӀа, новкъашкахь лаьтташ гӀаш нах дукха бу, уьш чу а ховшийна, ша цхьанхьа воьдуш велахь, цхьа жиммал цо дехьа бахахь, цунах а йоккха ял хир ю, йоккха малхий гӀаш лела а дац атта. Боккха мел хир болуш хӀума ду иза. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.